ole pathian ni dam takamin shwai thleng tu le zirlai zirle theih tur shi sialna that tak min petu lalpa chafakin umro se vo in hian zirlai som ni na zone amosa ti kan zir dona Amosa in char tur hi hlom thum kan nei ya Amosa bung khat chang khat le bung thum chang khat atanga chang riat le bung sari chang som pali le som panga ti an ni a awa hian ka chhiar lawanga bung sari chang som pali le som panga thu hi kan chhiarange tin amazia hne na Amosa chuan zone kan ni lawa zone fapa pho kan ni heklo ran rual veng tu le theipui thing en ko tu kan ni zoke tin lalpa chuan beram rual ven ata chumila a lalpa chuan ka hne na kalla kami Israel ti hne na thuwa shil ro min ti a thenka ani a wen kan zirlai na min ko hmu tum chu pathian chu dikna pathian ani a ama betu te po in thil dik anti turani wena kan zir tur hi pathian zol ne jing hlawkpui tak Amosa chanchin ani a pathian in rongbol tura akau dan le akau chan te kan zir don ani zol ne Amosa hi tekoa khwa mi ani a tekoa khwa hi judai ram chunga Jerusalem chimlam mel som pakhat vela hla omani a ming omzia chu zol ne Amosa ming omzia chu ritphur tu tina ani a Amosa hi beram veng tu le theipui thing en gol tu ani atna tho atang kan thlir chuan Amosa hi mi hausa mo mine nung tak khatyang chi kha ani hmel lawa mi hnuai nung jinga mi ni na langani amai ro chu thingtlang khoti chuak ni ma se pafing tak le pathu thiam tak khovel thil chin chang po she tak le mishing dit mun po she chang tak ni na langani zonea ko ani dan le buat se ani dan hi aro pui hle a malai Israel terama khan zone pol anom thina ni how to an neya zone ni na hi azirin an zir chuak thina ni chu Amosa kha chuanin chutyang zone zirna school kha kal velem lavani mo ama ngei po khanin zone kan ni lawa zone fa pa po kan ni lawa ti ani chu zone jing mi ni lawma se Amosa kha zone ni tu reng apyang le buat se ang me ni thungani tekoa khwa le a chevela a ezon na le anuna athil ton le shiate chu zone na thona tan khan thil changkai takan ni a chuta athil mu le sha zong song ti chu rongbol nan ama buat se tu that tak fekan lo ni ani anun zong zong te ahar san na to te nen lam hian rongbol tura pathianin abua seina alo ni avangin beram rwala ven lain lalpan Israel ramathushil turina ko chuak top me ni chu mo nangni in thil tilai in TV and lai mo in games khel lai te po khani se mo pathian khanin rongbol turin ron ti ta cheu sila in dongem in chuan lem te kha in siam velanga tiron ni chu ma se Amosa hi chu aberam veng lai kha atna thok lai kha pathianin ama ta na rongbol tur khana kawa thu oi takin akal me ani chu wangin ke ni pu kan no na kan thil ton te thil chi sang kan tong thina ni mo boin tam tak te kan tong thina chung chu har sa in lo shiom deu thin ma se lung oi lo mai lovin lalpa rong kan bol na khan kan tan changkai tak an ni the ni ti kha kan sha jenga cha kan har san na to te chang khan thil thazok zir chwa kan tum cheu turani Amosa hianin BC zasari somruk vela khan ronga bola arong bola hianin Israel rama khan zero boa mapanhina alal meka chu BC zasari somria paruka changa zasari somli paruk inkaranya chu ti ruazon judai rama khan uzia alal bokani Amosa rongbol hunlai hianin Israel ram chu aral mong ema mase nom chen na le swal na alwar ema an sa khonun pu kha a thalawina chople mai ani ti chuan Amosa hne na lalpa thu lo thlenga chu kalla kami Israel ti hne na thu vashil ro ati angin athu pui ber chu Israel mar lam mi ten milem pathian bia in
miri thei te an opet na sa em awangin an chunga pathian ro rel na lo thleng tur chung chang ani bera Amosa chuan sa khu hruai tu dik lo chu puithiam an ni emaw lalan ni pawh ni se dim ho lovin an sual na kha an ni nangin wai takin a puang chuak thina miri thei te thlawang kha a ho na se em a pathianin mi sual te chu a shem dona sala siam tu te chu pathianin a surya hmangin sala ala cham ve don ani atini athu cha lai mu ber pawh ro rel na dik chu lui angin luang sela dik na chu lui pui angin luang ro se ti thu hi ani a Amosa nuna chang hian lalpan a thil tum ro pui tak ti hloting turin mitlom te hi a hmang thina ni ti hi chiang tikin kan she the ani Amosa thu zir ti tlang pui panga ti chu pakhatna pathian lalna pathian chu engkim chunga ro rel tu le lalber ani zia war takin a zir tir panina Jehovah chu mi zongzong pathian ani Jehovah chu Israel te pathian chau nilovin mi zongzong pathian ani pathumna Jehovah chu pathian dik le fil ani Jehovah chu pathian dik le fil dik tak le fil taka mishing chunga ro rel thin ani ti azir tir palina pathian namthlan Israel te chu pathian pakhat chau bitu ni in lalpan nangni chau hi khowela chung kwa zongzong zinga ka hriat in ni ati pangana sa khobiak dan dik apoimo pathian china tak tak neya pathian biturin azir tir o pathian hian dik na hi angai poimu ema arong bol tur po hianin midik le hwai sen takadu ani midik lo hi chumo an hwai sen thelo thina achan po an dik lo awangin hlo an nei thina wangani an manin an zir lo thina ni chu wangin midik na chu eng ang po in harsa in miri thei chung kwa mi po ni ma se dik taka thil an ti thina wangin an hwai sena mi nan za let nge thina ni khati zong khaboina kan Zirlai zir te chuni a thu won hi Amosa bunga chang somni pali thu ania nima sela ro rel na dik chu lui angin luang sela fel na chu lui pui ka ngai lo angin luang ro se zona te hi pasari a uma pakhatna chuan zone Amosa kha khoi khuwa nge ni chana tekoa panina zone Amosa ming omzia kha enge ni kha chana ritphur tu pathumna Amosa kha zone ani ma khan engna thok mi nge ani kha chana biram veng tu le thei pui thing en gol tu ti ani palina eng ati line nge Amosa kha zone ni tura ko ani chana biram rual aven line pangana Amosa rombol hunlai kha engti khunlai nge chana bc zasari somruk parukna Amosa rombol na mun kha khoilai mun nge ni chana Israel marlam lalrama turani pasari na Amosa zir tir tlang pui panga te kha hansoi te ti ani a chana hi ni sina khanin karon chera chuak to a Amosa thu zir tir tlang pui panga te kha heng ho hi ani kan Zirlai zir te lalpan kan sa tan mamin som lo se amen